Thank you.
Thank you.
Thank you.
3, 1, 6, 2, 2. Jen pa. Дами и господа, значи од овој момент сега започнуваме или почминаја, ака е традиционално ромска вечер или романи рад, со традиционално организиринела и најшукар партијата ли, а одеа Роменки или Демократика ли, такатија или едноставно ДСР Демократски сили на ромите. Шукара лен е нормално мангаја думенге супер расположение са ретар, ако ва моменти те уштен, те келен, те веселинемпе. Причина и си. И си хајбе, и си пибе, и си музика, и си организаторија, е нормално. А катетало тумен царе рад. Оркестар је капло узбаш оркестар таро Азат Кинг! Лескоро вокално солисти Орхан Даутовски, ама код ва нас јаме рад царе акате. Едноставно и си специјално гостија, специјално мисафирија. Мете поздрави на кога моменти о виртуози, ко синтесајзер, о Амза Таиров Таривидица, о Таир Алјуш Кивиолина, амаро вокално солисти исто Мате Бистрале, о Буленти, е специјално мисафири, о Ферус Кинг. Ајде Акана, ја поздравчи ко Ферус, те ушта, те весели намен, а пало дувај си амен, па да бут интересно букја. Азат, бандити, идемо! We'll be right back.
случай. Еден голем сърдечен поздрав, да го поздравиме. Идиот, премиер на Република Македония, господинот Никола Груевски. Сърдечен поздрав.